La cancellatura è strettamente legata allo scrivere, al comunicare. La cancellatura è una terapia omeopatica della censura. La impedisce semplicemente perché la previene. È una cura preventiva. Come tutte le forme di cancro, la censura si cura prevenendola, non estirpandola quando è già tardi. Un peintre, un artiste, alors le geste qui te caractérise, c'est la cancellatura, l'effacement. On pourrait peut-être revenir au début, c'est-à-dire à l'idée comment tout au début tu as commencé à effacer. A un certo punto io ho voluto portare un dubbio sulla parola e sulla comunicazione. Et alors à un moment donné, j'ai voulu amener un doute sur la parole et sur la communication. Ho voluto domandarmi se veramente le parole dicevano tanto e dicevano tutto. J'ai vraiment voulu me demander si les paroles disaient beaucoup et disaient tout. Così ho cominciato nel 1964 a cancellare i miei primi libri. Comme ça, j'ai commencé en 64 à effacer mes premiers livres. La cancellatura per Emilio Sgro non è un semplice gesto. Ce n'est pas un simple geste pour lui. Nasce come gesto e diventa linguaggio. Ça naît donc comme un geste, mais ça devient un langage. La parola non viene distrutta. La parole n'est pas détruite, ne vient pas détruite. Sotto c'è sempre. La cancellatura si è trasformata in formiche ma anche in api. La cancellatura si transforme, oui, dans des fourmis, mais aussi dans des abeilles. E di verso, diciamo, ha preso le sembianze di quel mondo animale più laborioso, più sociale, che guarda alla costruzione di una comunità. Donc il a plutôt les ressemblances de cette labeur de ces animaux qui vont plutôt dans la construction et dans la labeur de quelque chose plus lié donc à la fourmi ou à l'abeille. Mi è stato chiesto spesso, ma tu a forza di cancellare non neghi tutto? Mais on m'a demandé souvent, mais toi, à force de tout effacer, est-ce que tu ne nies pas tout? Ma se è vero che in latino due negazioni affermano, Et c'est vrai si en latin deux négations affirment, è vero che un mare di cancellature, che è esattamente ciò che io propongo al mio pubblico, sono un inno alla vita. c'est vrai qu'une marée de cancellature, et c'est ce que je propose à mon public, c'est un hymne à la vie.